Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho John a lian 6, a neu 52 pan 59na sungah Topa Jesu in ah, ken a man takpi kong gen in ah, ka sa ne a ka si a dawnte in tawntung nuntakna ngah ding hi. Ka sa ne lo a ka si a dawn lote in ah tawntung nuntakna ngah lo ding hi. Kei tawh a kipawl thei kei ding hi, ci hi. Hih Lai Siangtho a gen ciangin ah Jew minamte in ah amaute lakah kam kinial in ah om ngeingai hi. Amaute in bang kinial hiam cih leh, hih mipa in ah bangci bangin ah a sa hong pia thei ding hiam? Hih mipa in ah bangci bangin ah a si hong pia thei ding hiam ci-in ah lamdang sa mahmah hi. Eite i leitung ngaihsutna in, leitung lungsim tawh ngaihsun leng zong a piang thei lo ding hi. A nungta lai mi khat in ah, ka sa ne un, ka si dawn un hong ci leh en zong lamdang sa ding hi hang. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah bangci hiam cih leh, a nungzuipite tawh a nekkhawm pawi a bawlna, a nunung an nekkhawmna ah khomun bal nen in ah bangci, hih in ka pumpi hi, note in la unla ne un, ci-in ah na pia hi. A nungzuipite in ah lamdang sa mahmah hi. Ahi zong a nek ciangin ah Topa Jesu i pumpi taktak mah a nen ahi hi. Topa Jesu in ah thuman thutak ahih manin hih in ka pumpi hi a cih ciangin ah ama pumpi hong hi pah a, tua khomun a nete in ah amah tawh kipawlkhawm thei pah hi. Hih thu pen Lai Siangtho lui sungah, hih thuciam lui sungah i et ciangin bangteng kimu thei hiam? Israel mite in ah Kanaan gam lam zuanin a paina ah lampi ah a gilkial mahmah hi. A gil a kial mahmah ciangin ah amaute in ah bang ngen hiam? Mosi in ah thu a nget ciangin ah manna moh ne hi. Manna moh nek ciangin ah a gilvah hi. Ahi zong a gilvahna bek tawh lungkim loin amaute a pumpi i a deih, a lungsim, a duh ahi, a lunggulh uh ahi, sa zong duh lai manin sa na ngen thuah hi. Tua bangin ah sa a nget ciangin vamim na pia veve hi. Tua manin manna moh zong pia, vamim zong pia hi. Tua Pasian in ah a nget bangbang pia in ah mite na zong lamdang na sa mahmah hi. Pasian in ah lamdang mawlte. Tua khit teh Topa Jesu hun mahmah in zong mi 5000 val khomun lum nga le ngasa tawn nih tawh na vak hi. Vantung lam en to in ah thu ngen in ah tuate khangsak in ah mite a piak ciangin ah mite in na kham hi. Tua manin ah Topa Jesu i thungente pen ngaihsun pak le uphak mahmah hi mah ta leh amah tawh a kizom a nungzuipite in ah na tel mahmah in ah tha na ngah mahmah hi. Mi siangtho Paul uh nuntakna en ni. Saul ahih laitakin amah in ah mipil khat ahih manin Judah mite thukham bekbek a zui law ci-in ah tua thupisak ahih manin ah Topa Jesu pen hih Judah mite thukham palsat ci-in ah bawlsiatna a pia dingin ah Khristian mite bawlsia nuam in ah Jerusalem khua panin ah Damascus khua a na paina man kisa mahmah in ah Jew mite thukham zui in ah thukham zong thei kisa mahmah in tua tawh a pai ahi hi. Ahi zongin ah lampi ah Kha Siangtho in amah na lawng a, khuavak in a lawn ciangin kikhel in, Topa Jesu tawh a kimuh ciangin ah kikhel in ah hih thukham sangin ah Topa Jesu i thugente na um zaw ta hi. Ka Topa, ka Pasian, na ci ta hi. Nang kua na hi hiam? Ci-in ah a dot ciangin, na bawlsiat Khristiante ka hi hi, ci-in ah dawng hi. Tua manin ah Topa Jesu tawh a kimuh ciangin Topa Jesu um zo pan hi. Tua manin kong it thuzui nu le pa le naute, tuni in ah khomun sungah Topa Jesu bangci om ding hiam? Lenggah zu in bang hangin Topa Jesu i si hi ding hiam? Leitung thu in ah ngaihsun lehang ngaihsut hak kisa ding hi. Ahi zongin ah Topa Jesu a umte in ah kha thu tawh a sangte in ah hih Hih pen Topa Jesu tawh kipawlna hi a, hih khomun i nek ciangin Topa Jesu pen ei sungah om a, ei pen amah sungah om cih thei in ah, ei sungah Topa Jesu om i cih ciangin Topa Jesu i deih loh nate sem lo a, Topa Jesu i deih nate sem ding, amah tawh nungta khawm ding, amah tawh om khawm ding cihna ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ka sa ne a ka si a dawnte in tawntung nuntakna ngah ding hi ci hi. Tuni in ah eite in ah Topa Jesu i si le sa i ne takpi hiam, i dawn takpi hiam cih ngaihsun ni. Topa Jesu i si le sa, khomun le lenggahzute eite in ah i dawn nangin, Misiangtho Paul mah bangin ah amah tawh i kimuhkhak ciang i tel sinsen ah i up mahmah bangin ah, eite in zong kha mit tawh i ciang Topa Jesu i si le sa, Topa Jesu in ah hih in ka pumpi hi a cih leh pumpi hi pah ahih manin, tuate upna tawh i san ding kisam hi. Tua hileh i leitung pumpi taksa adingin zong thupha ngah ding a, kha nuntakna zong i ngah lai ding hi. Tua ahih manin ah ka sa ne a ka si a dawnte in tawntung nuntakna ngah ding hi. Ni tawp ni ciangin kei tawh ka kipawl ding hi ci hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah hih siangtho pumpi tungah upna picing i neih zawh nang hanciam ni. Hih Jew minamte in ah leitung thu tawh ngaihsut ciang bang hangin bangci bangin a si a sa hong pia thei ding hiam ci-in lungkham hi. Ahi zongin ah Topa Jesu nuntak zia, na lamdang a lahnate le a pianziate a mute in ah teltakin ah lungnuam takin na sang hi. Tuni in ah eite in zong siangtho pumpi i muh ciangin Topa Jesu i si le sa hi cih phawkin, hih in ka pumpi hi, hih in ka si a cihte phawkin lungnuam takin a sangte i zawh nang hanciam ni. Misiangtho Paul mah bangin ah upna tak tawh kikhel in ah Topa Jesu a mu thei taktakte, a si le a sa ahihnate phawkin a sang theite i zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.